J'ai tué ma femme d'un coup de couteau en plein cœur. Sous la pluie battante des quais de Seine. Et personne n'a rien vu. Ce n'était pas de la passion dévorante. Ni une crise de jalousie ordinaire. C'était la sentence d'un tribunal secret que j'avais moi-même instruit pendant des années. Et pourtant, en la voyant s'effondrer, les yeux grands ouverts sur son mensonge, j'ai ressenti non pas la libération, mais un vide plus froid que l'hiver parisien. Paris, cette ville des amants éternels, m'a toujours paru un mensonge ambulant. J'y suis né, dans le 17e arrondissement, au milieu des immeubles haussmanniens qui sentent le pain frais et la trahison. Mon nom est Lucien Duval. Et si vous me connaissez, c'est peut-être par les journaux d'il y a 5 ans, l'affaire du notaire ruiné, accusé de fraude fiscale massive, qui a purgé 7 ans à la santé pour un crime qu'il n'avait pas commis. Oui, c'était moi. Mais laissez-moi vous dire la vérité que les tribunaux n'ont jamais entendue. J'ai porté ce fardeau pour elle. Pour Élodie, ma femme, celle qui m'a souri le jour de notre mariage sous les arches de Notre-Dame, et qui m'a poignardé dans le dos 10 ans plus tard. Tout a commencé par une alliance. Pas la mienne. Non. Celle que j'ai trouvée un soir de décembre, enfouie dans la neige sale des boulevards extérieurs. J'étais sorti fumer. Pour échapper à une énième dispute conjugale, Élodie hurlait que je travaillais trop, que je négligeais notre fille. Claire, âgée de 8 ans à l'époque. La bague scintillait faiblement sous un réverbère. Un anneau d'or fin gravé d'initiales entrelacées, E et V. Élodie et qui, je l'ai ramassé. Le métal glacé contre ma paume. Et une intuition sournoise m'a traversé comme un courant d'air froid. Je l'ai glissé dans ma poche, sans un mot, et suis rentré. Ce soir-là, en rentrant dans notre appartement du boulevard Pereire, j'ai vu Élodie penchée sur son téléphone, ses doigts fins tapotant furieusement. Elle avait ce sourire en coin, celui qu'elle réservait au secret. « Lucien, tu rentres tard. » a-t-elle dit sans lever les yeux. J'ai hoché la tête, déposé un baiser sur son front parfumé à la lavande de Grasse, et suis monté voir Claire. Ma fille dormait, ses boucles brunes étalées sur l'oreiller comme une auréole. J'ai sorti l'alliance de ma poche et l'ai examinée à la lumière de la lampe de chevet. E et V. Élodie et Vincent. Vincent de qui? Mon meilleur ami. Vincent Moreau, le galeriste branché du Marais. Celui qui nous avait présenté à une vernissage 10 ans plus tôt, le doute s'est insinué comme une fissure dans un vase de sèvres. Les jours suivants, j'ai observé Élodie, avec sa grâce de mannequin des années folles, ses robes cintrées et ses talons qui claquaient sur le parquet ciré, rentrait de son travail de consultante en art avec des excuses de plus en plus minces. Des dîners tardifs, des rendez-vous imprévus. Et Vincent, toujours là, à nos soirées, avec son rire tonitruant et ses anecdotes sur les collectionneurs russes. J'ai commencé à fouiller. Discrètement, comme un notaire vérifie un testament, les relevés bancaires d'abord. Des virements occultes vers un compte au nom de EV. Investement. Puis son téléphone. Une nuit où elle dormait profondément après une bouteille de Chablis. Des messages. Mon amour. Paris sans toi est un désert. V. La trahison n'était pas seulement charnelle, elle était architecturée. Vincent et Élodie n'étaient pas des amants impulsifs. Ils complotaient depuis des mois. Peut-être des années. J'ai trouvé les emails cachés dans un dossier protégé, des plans pour détourner des fonds de mon étude notariale. J'étais un notaire prospère, gérant des successions juteuses pour les familles de Neuilly. Vincent, avec ses contacts dans le monde de l'art, blanchissait l'argent via des faux tableaux. Élodie, ma muse, mon associée officieuse, falsifiait les documents. Et moi, j'étais le bouc émissaire parfait, l'homme de loi intègre, trop absorbé par son travail pour remarquer les ombres. Le choc m'a plié en deux.
dans mon bureau lambrissé, entouré de dossiers jaunis. Comment avait-elle pu? Nous nous étions aimés à la folie. Dans les ruelles de Montmartre, sous les yeux indifférents des touristes. Elle m'avait juré fidélité sur l'autel, avec Claire comme témoin minuscule. Et maintenant, j'ai serré l'alliance dans mon poing jusqu'à ce que le sang perle. Mais je n'ai rien dit. Pas encore. La vengeance, en France, n'est pas un cri, c'est un opéra lent. Une valse macabre où chaque pas est calculé. Les semaines suivantes ont été un théâtre d'ombre. Je jouais le mari attentionné, dîner aux chandelles chez l'ami Louis. Promenade le long de la Seine avec Claire qui riait aux éclats devant les bouquinistes. Élodie, radieuse, ne se doutait de rien. Vincent, lors d'un apéritif chez nous, m'a serré la main avec une vigueur feinte. Lucien, mon vieux, tu as l'air fatigué. Laisse Élodie te dorloter. J'ai souri, bu mon cognac. Et dans ma tête, j'ai déjà écrit le scénario de sa chute. J'ai commencé par des preuves. Un détective privé. Un ancien flic de la PJ que j'avais connu lors d'une succession compliquée. Il m'a filé Vincent jusqu'à un hôtel discret du 16e. Où Élodie l'attendait dans une suite au drap de soie. Les photos étaient cruelles, leur corps entrelacé. Ses ongles griffant son dos. Mais ce n'était que la surface. Les enregistrements audio, captés par un micro miniaturisé que j'avais glissé dans son sac, révélaient le cœur du complot. Lucien signera les transferts sans se douter de rien. Murmurait Vincent. Et quand l'URSSAF frappera, on sera en Suisse. Avec Claire. Il prendra tout sur lui. Le pauvre idiot. Claire. Ma fille. Il voulait l'emmener, l'idée m'a fait vomir. Là. Dans la voiture garée en double fil sur les Champs-Élysées. Elle. Avec ses yeux verts hérités d'Élodie. Son amour pour les croissants chauds et les histoires de Victor Hugo que je lui lisais le soir. Non. Il ne l'aurait pas. J'ai décidé alors, la revanche serait totale. Impitoyable. Et elle les consumerait comme un feu de joie sous la Bastille. Mon plan s'est tissé dans l'ombre de mon étude. Entre deux actes notariés. D'abord, j'ai falsifié des documents en sens inverse, des traces numériques menant droit à Vincent. Des virements fantômes vers ses comptes offshore. J'ai utilisé mes contacts à la Banque de France pour alerter discrètement les autorités fiscales. Puis, pour Élodie, quelque chose de plus personnel. J'ai engagé un hacker, un gamin de banlieue, repéré sur le dark web via un forum crypté, pour pirater son téléphone et y planter des preuves accablantes. Des confessions audio truquées où elle admettait tout. Y compris un faux témoignage contre moi si les choses tournaient mal. Mais le twist, le vrai poison, c'était le secret que je portais moi-même. Il y a 15 ans, avant Élodie, j'avais tué. Un accident, disais-je à moi-même. Un rival en affaires. Un usurier marseillais qui m'avait menacé lors d'une succession véreuse. Un coup de feu dans une ruelle de Belleville. Et le corps avait disparu dans la Seine. Élodie le savait, elle avait aidé à effacer les traces. Par amour. Jurait-elle. Mais était-ce vrai? Ou avait-elle gardé ce levier pour me détruire le moment venu? Les nuits se faisaient plus longues. Hantées par des rêves où Claire pleurait. Abandonnée. Je marchais dans Paris comme un fantôme, le Louvre de nuit. Ces pyramides luminescentes moquant ma solitude. Les cafés de Saint-Germain où les intellectuels débattaient de Sartre sans savoir que la nausée était mon état permanent. Vincent m'invitait à des vernissages. Élodie à des opéras à l'Opéra Garnier. Je souriais, applaudissais, et rentrais pour affûter mon couteau métaphorique. Le premier coup est tombé un mardi de février. Les inspecteurs du fisc ont perquisitionné le bureau de Vincent. Les journaux titraient « Galerie d'art impliquée dans blanchiment massif ». Il m'a appelé. Paniqué. « Lucien. Aide-moi. C'est une erreur. » J'ai feint la surprise.
lui ai promis mon soutien notarial. Élodie, pâle comme un linceul, m'a supplié, il est innocent. Mon chéri. Tu le sais. Innocent, j'ai ri intérieurement. Le soir, je l'ai emmené dîner au train bleu, sous les vitraux opulents de la gare de Lyon. Élodie. Ai-je dit en levant mon verre de Sancerre. Parle-moi de Vincent. Elle a blêmi. Mais a nié. Un ami. Rien de plus. C'est là que j'ai lâché la première carte, l'alliance. Je l'ai sortie de ma veste, la posant sur la nappe damassée. Trouvée dans la neige. Et V. Ses yeux se sont agrandis. Et pour la première fois, j'ai vu la peur, pure, viscérale. Lucien. Ce n'est pas. Mais je l'ai coupé, je sais tout. Les fonds. Les nuits. Claire. Elle a pleuré. Juré que c'était fini. Que Vincent l'avait forcé. Mensonge. Elle l'aimait. Je le voyais dans ses tremblements. La traque s'est accélérée. Vincent. Aux abois. A tenté de m'approcher, un rendez-vous dans un bar enfumé du quartier latin. Lucien. On peut arranger ça. Élodie et moi. C'était une erreur. Aide-moi. Et on oublie. J'ai sorti les enregistrements. Les ai fait jouer sur mon téléphone. Sa voix, il prendra tout sur lui. Il a pâli. A bafouillé des excuses. Puis, le lacet, je sais pour Marseille. L'usurier. Si tu parles. Je parle. Mon secret. Il le connaissait, via Élodie. Bien sûr. Le serpent se mordait la queue. J'ai quitté le bar sans un mot. Le cœur battant comme un tambour de la Révolution. Ils étaient plus profonds que je ne l'imaginais. De retour chez moi. Claire m'a sauté au cou. Papa. Raconte-moi Les Misérables. J'ai lu. La voix brisée. En pensant à Jean Valjean, un homme gagne Tichot NGICAC. Comme moi bientôt. Le climax approchait avec la pluie d'avril. Torrentielle. Transformant Paris en un labyrinthe à queue. J'ai orchestré la chute finale, une réunion feinte dans un entrepôt abandonné près de la Villette. Prétexte d'un accord secret pour blanchir les fonds restants. Vincent y est venu seul. Nerveux. Un dossier sous le bras. Où est Élodie ? A-t-il demandé. En retard. Ai-je menti ? Nous avons parlé affaires. Feignant la camaraderie. Puis, j'ai sorti le revolver, celui de Marseille. Exhumé d'un coffre à la banque. Pour l'usurier, a-t-il ricané. Tu n'oserais pas. J'ai appuyé sur la détente. Le coup a résonné comme un glas. Il s'est effondré. Un trou net au front. Les yeux vitreux sur les canalisations rouillées. Pas de témoin. J'ai essuyé larmes. Glissé une lettre dans sa poche. Une confession signée de sa main. Falsifiée à la perfection par mon hacker. J'ai tout volé. Pardonnez-moi. Élodie. Ensuite. Le message pour elle, un appel anonyme. La voix déformée. Viens à la Villette. Vincent a besoin de toi. Elle est arrivée en taxi. Parapluie dégoulinant. Son manteau de cachemire taché par la boue. Elle l'a vu. A hurlé. S'est jetée sur le corps. Non, Vincent. C'est alors que j'ai émergé des ombres. C'est fini. Ma chère. Ses yeux, emplis de larmes, se sont tournés vers moi. Lucien, tu l'as tué. J'ai hoché la tête. Pour nous. Pour Claire. Elle a rampé vers moi. Suppliante, pitié. C'était lui qui m'a forcé. Les fonds. Tout. Pour payer tes dettes de Marseille. Je t'aimais. Mensonge. Vérité. Le doute m'a transpercé.
Avait-elle su pour l'usurier dès le début? Et couvert pour me protéger, ou pour me tenir en laisse? La pluie martelait le toit comme un cœur grec. Elle s'est relevée. A sorti un couteau de son sac, petit, orné. Un cadeau de Vincent. Alors, meurs avec lui. Elle a bondi. J'ai esquivé. Trébuché sur une caisse. Le couteau a frôlé mon épaule, entaillant la chair. Nous avons lutté, corps contre corps, dans la boue et l'eau qui suintait des murs. Ses ongles dans mon visage, mes mains autour de son cou. Traître, hurlait-elle. Amant, grognais-je. Le climax de notre opéra, je l'ai plaqué contre le mur. Le couteau, le sien, contre sa poitrine. Dis la vérité. L'alliance. Elle a ri. Un rire brisé. Trouvé? Non. Lucien. Je l'ai laissé pour toi. Un test. Pour voir si tu m'aimais assez pour douter. Twist. Le poison ultime. Était-ce un jeu? Une manipulation pour me pousser à bout? À confesser Marseille? J'ai hésité. Une seconde. Suffisante pour qu'elle me frappe au ventre. Le sang a giclé. Mais j'ai riposté. Le coup de couteau en plein cœur. Comme dans mon hook initial. Elle s'est effondrée. Glissant le long du mur. Ses lèvres murmurant, Claire. Protège-la. Ses yeux se sont fermés sur la scène invisible. J'ai fui. Le corps abandonné à la pluie. Les flics ont conclu au suicide double. Vincent se tue. Élodie le rejoint dans la folie. Scandale dans les tabloïds, drame passionnel au cœur de Paris. Mais moi, innocent en surface. Je porte le poids. Claire, confiée à ma sœur, me regarde avec des yeux qui demandent « Papa, où est maman ?» Je souris. Lui lit Hugo. Et l'alliance, je l'ai fondue, dispersée dans la neige du Père-Lachaise. Elle a réparé quelque chose en moi? Non. Elle a creusé un abîme. Pourtant, dans les nuits solitaires du boulevard Pereire, je me demande, et si Élodie avait dit vrai? Si j'avais tué l'innocente? La vengeance. Cette garce française divise les âmes. Héroïque ou monstrueuse? À vous de juger. Non, ce n'était pas la fin. La vengeance, comme un vin de Bordeaux, se déguste par millésimes. Et le mien n'était qu'à moitié entamé. Après la Villette, Paris m'a paru plus grise. Ces haussmanniens suintant une humidité qui collait à la peau comme un remords. J'ai repris mon étude. Feignant la veuvage noble, costume sombre. Regard lointain aux obsèques de Vincent et Élodie, où les hypocrites du Marais murmuraient des condoléances. Claire, ma petite ombre, s'accrochait à ma jambe. Papa, pourquoi maman est partie au ciel avec l'oncle Vincent? J'ai menti. Bien sûr. Un accident. Ma chérie. Il veille sur nous. Mais la nuit, seul avec un Armagnac, je revivais la lame dans son cœur. Le sang chaud sur mes mains. Était-ce justice ou folie? Le doute rongeait. Plus acide que le vitriol des anarchistes du 19e. Le secret de Marseille refaisait surface. L'usurier. Raoul. Un corse trapu avec des mains comme des pinces. M'avait harcelé pour une dette d'étudiant, des prêts usuraires pour financer mes études de droit à la Sorbonne. Une nuit, après un gala trop arrosé, je l'avais suivi dans Belleville. Revolver acheté au Black Market des Halles. Paye ou crève. Avait-il grogné? J'avais tiré. Le corps dans la Seine. Les flics classant sa disparition crapuleuse. Élodie, rencontrée peu après à un bal masqué du Moulin Rouge, avait deviné. Tu as l'air hanté, avait-elle dit. Et j'avais confessé, ivre d'amour. Elle avait juré le silence, notre secret. Lucien.
pour toujours. Était-ce amour ou chantage naissant? L'alliance perdue, ou plantée, le suggérait. Elle m'avait testé, disais-je, pour me pousser à tuer Vincent, à me salir les mains à nouveau, et ainsi la lier à moi dans le crime éternel. Machiavélique, comme une pièce de Corneille. Mais si c'était vrai, alors j'avais détruit l'unique personne qui protégeait mon passé. Les semaines passèrent en un brouillard administratif. L'enquête sur le suicide double traînait, le juge d'instruction, un vieux renard de la place Vendôme, flairait l'incohérence. Deux amants qui se suicident ensemble. Mais pas de lettre commune, curieux. J'ai engagé un avocat, un requin du palais de justice, pour brouiller les pistes. Pendant ce temps, Vincent Lès Galerie était saisi. Ces faux monnaies vendues aux enchères de Drouot pour rembourser les victimes, dont moi. Ironie du sort, puisque les fonds détournés venaient de mon étude. Claire, placée temporairement chez ma sœur à Versailles, réclamait des visites. Je l'emmenais au jardin des Tuileries, où les statues de Louis XIV semblaient juger mon âme. « Papa, tu es triste ?» demandait-elle, croquant une gaufre. « Non, ma puce. Juste fatigué. » Mais intérieurement, la rage couvait. Si Élodie avait manipulé, il restait des complices. Son frère, peut-être, Antoine, un banquier discret de la Défense, qui avait toujours regardé Vincent d'un œil complice. J'ai fouillé. Un soir, après avoir couché Claire, j'ai hacké, via mon gamin de banlieue, les comptes d'Antoine. Bingo, des transferts croisés vers EV. Investement. Il était dans le coup. Le serpent familial. Pire, des mets évoquant le dossier Marseille. Élodie avait partagé mon secret avec son frère. La trahison s'approfondissait. Un puits sans fond. Le plan B s'est dessiné, ruiner Antoine. Le forcer à confesser. Et ainsi valider ou infirmer le twist d'Élodie. J'ai contacté un journaliste du Canard enchaîné. Un cynique qui adorait les scandales financiers. J'ai de quoi faire sauter la Banque de France. Lui ai-je glissé lors d'un café au Procope. Les articles ont fusé, frère de la victime impliquée dans fraude bancaire. Antoine a nié. Mais les preuves, mes preuves, l'ont submergé. Perquisition au siège. Cri dans les couloirs vitrés de la Défense. Il m'a appelé. Voix chevrotante. Lucien. Qu'est-ce que tu as fait? Élodie me l'avait dit, tu es dangereux. Dis-moi pour Marseille. Ai-je exigé? Silence. Puis, elle t'aimait. Idiot. Elle a tout su par moi. J'ai enquêté sur toi avant le mariage. Pour la protéger. Mais Vincent. Il l'a corrompu. L'alliance. C'était un signal pour toi. Pour que tu interviennes avant qu'il ne l'emmène. Twist dans le twist. Antoine innocentait Élodie. Accusait Vincent. Mon esprit vacillait. Était-ce une nouvelle manipulation? J'ai fixé rendez-vous, un parc près du Trocadéro. Sous la tour Eiffel qui luisait comme un phare accusateur. Il est venu. Cravate défaite. Yeux rougis. Preuve. Ai-je dit. Il a sorti un USB, enregistrement de Vincent forçant Élodie. La menaçant de révéler Marseille si elle ne coopérait pas. J'ai écouté. Le cœur serré. Sa voix à elle. Laisse-moi. Vincent. Lucien paiera ses dettes. Pas comme ça. Il riait. Ton mari est un meurtrier. Il coulera avec nous. Donc. Elle avait planté l'alliance pour me réveiller. Me pousser à agir sans me perdre. Amour tordu. Ou calcul. Mais Antoine mentait-il? En le fixant. J'ai vu le doute dans ses yeux. Pourquoi n'as-tu rien dit? Ai-je murmuré. Pour Claire. Et pour Élodie. Qui voulait te protéger jusqu'au bout. Une larme. J'ai hésité.
le revolver dans ma poche pesant comme un remords. La pluie a repris. Fine. Persistante. Il s'est approché. Tue-moi si tu veux. Mais sauve Claire de cette malédiction. Non. Pas encore. J'ai rangé l'arme. Lui ai tendu la main. Confesse tout. Au flic. Il a hoché la tête. Brisé. Les jours suivants. Antoine s'est rendu. Titre, réseau familial démantelé, le frère avoue. Claire est revenue chez moi. Nos soirées remplies de contes et de croissants. Mais le vide persistait. Élodie. Mon bourreau ou mon bouclier. Pourtant. Une lettre est arrivée. Postée avant sa mort. Lucien. Si tu lis ça. C'est que Vincent est parti. L'alliance était mon cri. Aime Claire. Et pardonne-moi d'avoir douté de toi. Marseille était un accident. Je t'aime. Et larmes. Réparation ou ultime mensonge. La vengeance m'avait libéré. Mais à quel prix? Paris. Indifférente. Continuait sa valse. Libéré? Quel mot absurde. Après la confession d'Antoine. Les fantômes n'ont pas disparu, ils se sont multipliés. Dansant sur les berges de la Seine comme des âmes du purgatoire. Claire grandissait. 9 ans maintenant. Avec une curiosité vorace pour les mystères. Papa. Pourquoi les fleuves avalent les secrets? Je souriais. L'emmenant à la conciergerie. Où les cachots de Marie-Antoinette murmuraient des trahisons séculaires. Mais intérieurement. Je bouillonnais. La lettre d'Élodie, authentique. Vérifiée par un graphologue, avait fissuré ma rage. Mais pas la soif de vérité absolue. Vincent n'était pas mort seul. Sa galerie cachait plus. Un réseau de collectionneurs véreux. Des Russes et des Chinois qui lavaient des fortunes via des Picasso bidons. Et qui était au centre? Un mentor de Vincent. Un vieil aristocrate déchu. Le comte Duval, non. Pas mon Duval. Mais un homonyme ironique, le comte de Vaux. Un spectre du faubourg Saint-Honoré. Élodie l'avait mentionné une fois. Lors d'un dîner, Vincent le vénère. Un génie du marché noir. J'ai creusé. Mon détective. Reconverti en ombre fidèle. A suivi les pistes jusqu'à un hôtel particulier près de l'Étoile. Le comte. La soixantaine élégante. Cigare au bec. Recevait en sous-main. Une nuit. J'ai infiltré une réception masquée, domino noir. Accent fin d'italien. Au milieu des lustres de cristal et des murmures en russe. Je l'ai vu, négociant un monnaie avec un oligarque. L'argent sale coulant comme le champagne. Élodie était-elle liée? Les mets d'Antoine le suggéraient, le comte c'est pour Marseille. Il tient Vincent par les couilles. Donc, le complot remontait plus haut. Le comte avait forcé Vincent, qui avait forcé Élodie, qui m'avait protégé en me testant. Une chaîne de dominos maudites. J'ai approché le comte lors d'une pause. Verre de Bordeaux en main. Monsieur le comte, votre collection est impressionnante. Il a toisé mon masque, et vous êtes un admirateur de vérité cachée. Son œil a brillé. Nous avons discuté art. Puis dette. Vincent était un idiot. A-t-il lâché? Il a cru pouvoir me doubler avec sa petite fraude notariale. Bingo. Il savait pour moi. Et Élodie? Une pièce rapportée charmante. Son sourire carnassier. Elle a payé cher pour protéger son notaire de mari. Protéger ou trahir? J'ai pressé Marseille. Il a ri, un détail. Comme votre coup à la Villette. Il savait pour le meurtre. Comment? Un indique dans la police. Sans doute. La pièce maîtresse se révélait. Le comte tirait les ficelles depuis le début. Utilisant Vincent pour m'attirer dans le piège. Et Élodie comme appât. L'alliance, un leurre du comte. Glissé par Vincent pour me provoquer.
La rage est revenue. Pure. Incandescente. J'ai quitté la réception. Le cœur cognant. Plan C, détruire l'empire du comte. Avec mon hacker et le journaliste. J'ai lancé une bombe, leaks massif sur Wikileaks français. Preuve de blanchiment impliquant le comte. Les flics de la brigade financière ont débarqué à l'aube, perquisitionnant l'hôtel particulier sous les flashs des paparazzis. Le comte m'a contacté. Furieux, Duval. Tu vas payer. Rendez-vous imposé, les catacombes. Ces ossuaires souterrains où Paris enterre ses morts. J'y suis descendu. Lampe torche en main. L'air fétide chargé de chaud et d'histoire. Il attendait. Silhouette noire parmi les crânes empilés. Tu as tué mes pions. A-t-il sifflé? Vincent. Élodie. Innocent. Non. Ai-je répondu, sortant le revolver. Toi. Le marionnettiste. Il a ri, sortant un pistolet ancien. Un duel du 19e. Marseille était mon idée. J'ai envoyé Raoul pour te tester. Tu as tué, parfait pour te tenir. Twist final. Le comte avait orchestré mon premier meurtre. Pour me lier à lui dans le crime. Nous avons tiré dans l'obscurité. Sa balle a éraflé mon bras, la mienne l'a touché à l'épaule. Lutte au corps. Parmi les tibias des révolutionnaires. Élodie savait. A-t-il haleté? Elle travaillait pour moi. Pour te sauver de toi-même. Mensonge? Vérité? Son cou sous mon genou. J'ai hésité. Clairesse visage a flashé. J'ai pressé, le craquement. Le silence. J'ai traîné le corps dans un boyau. Scellé avec de la chauvolée. Les journaux, compte disparu, suicide présumé après scandale. Paris haussait les épaules. De retour à la surface. La lumière du jour m'a aveuglé. Claire m'attendait à la maison. Papa. Un fantôme. J'ai ri. L'étreignant. La chaîne brisée. Mais le doute, Élodie. Victime ou complice ultime. La valse n'était pas finie. Elle tournoyait. Plus lente. Plus insidieuse. Dans les salons feutrés de mon esprit. Après les catacombes. J'ai cru à la paix, une trêve illusoire. Comme ces accalmies dans les opéras de Debussy où l'orage gronde encore. Claire fleurissait, école au lycée Janson de Sailly. Amie aux joues roses. Rêve de devenir artiste comme tante Élodie. Je hochais la tête. Cuisinais des coques au vin. Et visitais sa tombe au cimetière de Passy. Où les chrysanthèmes masquaient mal les mensonges. Mais les remords dansaient. La lettre d'Élodie. Le témoignage d'Antoine. Les aveux du comte, tout pointait à une Élodie piégée. Une Amazone protégeant son notaire hanté. Avais-je tué l'innocente? La nuit. Je revivais la Villette, son regard suppliant. Protège Claire. Pas de haine. De l'amour tordu. Pourtant, une ombre persistait, un inspecteur. Le lieutenant Moreau, ironie. Homonyme de Vincent, flairait l'affaire. Monsieur Duval. Trop de coïncidences, votre femme. Son amant. Le frère. Le comte. Tous reliés à vous. Visite au bureau. Question sur Marseille. Génier. Souris. Offert du Calvados. Mais il creusait. Ce limier de la quai des Orfèvres. J'ai contre-attaqué subtilement, dossier falsifié pour le discréditer. Rumeur de corruption via mon réseau notarial. Il a reculé. Muté à Lyon. Victoire amère. Claire. Sentant la tension. Dessinait des alliances brisées, pour maman. Mon cœur se serrait. Puis, le retour du passé, une femme. Appelons-la Isabelle. Veuve du comte. Contact via un notaire concurrent. Mon mari a laissé un testament. Vous êtes mentionné.
Rendez-vous à son hôtel avenue Foch. Luxe ostentatoire. Isabelle. Quarantaine sophistiquée. Yeux verts comme Élodie, il vous haïssait. Mais admirait votre résolution. Le testament, une clause cachée. À Lucien Duval. Pour service rendu dans l'élimination de Raoul, 500 000 €. Et un secret, Élodie était ma fille illégitime. Coup de tonnerre. Élodie. Fille du comte? Explication au complot. Il l'avait manipulée depuis l'enfance. Vincent comme gendre potentiel. Moi comme pion à briser. Isabelle pleurait, elle voulait s'échapper. L'alliance était un adieu à lui. Pas à vous. Preuve, lettre jaunie. Test ADN. Élodie. Bâtarde d'un monstre. M'avait aimé vrai. Plantant l'alliance pour me guider vers la vérité. Remords absolu. J'ai brûlé le testament. Donné l'argent à des œuvres pour Claire. Mais la vengeance contre moi-même grandissait. Avais-je détruit ma sauveuse? Claire. Intuitive. A trouvé l'alliance fondue, un pendentif que j'avais gardé. C'est ta maman. J'ai confessé. Édulcoré, un symbole d'amour. Elle a embrassé ma joue. Alors, on danse pour elle. Nous avons valsé dans le salon. Sur du Ravel. Riant aux éclats. Guérison fragile. Mais le lieutenant Moreau revenait. Avec un témoin, le hacker. Trahi par peur. Interrogatoire au commissariat central. Duval. Les catacombes. On sait. Fin du jeu, le commissariat puait le café froid et les confessions avortées. Un décor baudelairien pour ma chute finale. Assis face à Moreau. Menotte au poignet. J'ai vu Clairès visage flotter comme un spectre. Raconter. Duval. De Marseille à la Villette. C'est votre opéra sanglant. J'ai parlé. Tout. L'usurier. Élodie. Vincent. Le comte. L'alliance. Voix calme. Comme un notaire lisant un testament. Moreau. Bluffé. Notait frénétiquement. Pourquoi? Vengeance. Amour. Ai-je corrigé? Celui qui corrompt. Les preuves affluaient, balistique des catacombes. ADN sur le couteau de la Villette. Irréfutable. Procès au palais de justice. Cirque médiatique, le notaire meurtrier, tragédie parisienne. Avocat plaidait la passion. La manipulation, procureur hurlait au serial killer raffiné. Claire. En larmes au box des témoins, papa protégeait maman. Le jury divisé, certains voyaient le héros vengeur. D'autres le monstre froid. Verdict, perpétuité. Commué à 20 ans pour circonstances atténuantes. À la santé. Cellules humides des codétenus philosophes. J'ai lu Hugo. Écrit des lettres à Claire. Isabelle visitait. Apportant des nouvelles, elle grandit forte. Comme Élodie. Twist final, un pardon ou damnation. Libéré conditionnel après 10 ans. Cheveux blancs. Je retrouve Paris. Claire. Adulte. M'attend au Père-Lachaise. Papa. Étreinte. L'alliance, un anneau simple. Passé à son doigt, pour nous trois. Réparé? Oui. Dans la neige fondue du printemps. Vengeance close. Amour éternel. Mais le débat persiste, justicier ou assassin. À vous, lecteur, de trancher cette valse française.